angni gital video-na. Dakode ripengrang, da·alo anga na·simangni mikkango ia ge·sa video ra·baha, na·simang nikna man·enga. Dakode ia video-ni intro na·simang nikaha. Maiko anga ia intro-ni bidingo uako na·simang nikna man·aha. Dakode ripengrang, ian angni time lapse-ni intro-o na·simang nikna man·aha. Ia angni ia movement-rangko, angni ia video a·bachengako na·simang nikna man·aha. Dakode uan ripengrang, aganengde bang·e ong·ja, bang·e mai ong·ja. Uan angni ia Samsung J7 Pro, je mobile-ko jakkaliming anga na·simangna bang·a video na·simangna anga present ka·aha. Ua video ka·gipa angni jakkalgipa phone-ara chio ga·ake, chiripe, RIP ong·aha. Rest in peace. Mainanoba ia angni ia mobile-de kam cholijajokha. Ia mobile-ode jakkale video edit ka·na man·jajok. Aroba video-ba shoot ka·na man·jahajok. Dakode anga PUBG game-ba kal·angachim. PUBG game-ba kal·na man·jajok ripengrang. Uni gimin gisik ka·sa man·aha. Uade bang·a katta ong·ja ripengrang. Anga da·o salgittam salbrini ja·manon anga gital mobile ra·gen, na·simangna Isolchi bi·bo. Ia angni J7 Pro Samsung-na bate namchongmota mobile-ko anga ra·na jotton ka·gen. Jedakode na·simang nama video quality-ko da·ba man·gen. 4K video quality-ko man·gen. Uandaka mobile-ko anga ra·eming na·simangming anga na·simangna video tarina jotton ka·gen. Dakode ripengrang uan na·simangna pray ka·bo, Isolchi. Na·simang baksa dongrimbo, ang baksa ang channel-ko na·simangna bang·e bang·e support ka·rimbo. Na·simangna mikkangchiba video na·simangna present ka·na anga jotton ka·gen. Dakode ripengrang uan angni channel-ko na·simang mikkangchinabaro dal·gitna na·simangko help ka·rimbo. Dakode uan ripengrang, aganangde bang·ja. Kam cholijajok ia mobile-de. Angni data-rangko, angni video-rangko, bang·a video anga shoot ka·achim ia mobile-o. Ia video-rangko anga, ia bang·a video shoot ka·achim. Ia video shoot ka·arangko anga ra·rikna man·jaha. Angni Google Play Store-o, angni Google Drive-o je video-rang dongaming, ua video-rangkosan anga man·rika. Bang·a video-rang man·rikja. Indiba daranga bang·a chanchija, angni laptop-on baita baita video-de bang·aha. Uni gimin anga chanchija, dakode ripengrang uan laptop-o anga backup ra·rika uan. Dakode angni ia video-ni aganani mamung dongja. Angni ia mobile-na anga gisik ka·sa man·a. Mainoba ia mobile-ko jakkalna anga na·simangna bang·a video vlog na·simangna anga present ka·aha, na·simangna anga on·aha. Dakode ripengrang uan ia video, ia mobile-na anga, angni ia mobile-na namen sa man·a. Uan ripengrang RIP ong·a da·al angni mobile. Uan ia angni mobile-ko ia albida-na mingin anga ia video tariaha. Ian nikenga na·simang albida. Shesh. Dakode uan angni ia video baksa dongani gimin na·simang pilakkon anga gisikni ka·tongchi mitelna ska aroba angni ia video, anga video baksa na·simangna, na·simangko anga request ka·na ska je ang channel-ming na·simang dongrimbo apsan aro dal·gitna angko dakchakpabo. Uan ripengrang, angni agananide gital video bana kingking na·simang nisobo, sengsobo. Uan ripengrang, ianon donkama.